Aleluya. Pacha le Devleski te avel pe tumende, savorende. Ane kado djes, ane kadia diminiatsi. Kai pale ek data mai but puterdam kado djes, ai putras kado djes, ando anav le Kristosko. Das ek djes lasho ka sa amare phral, kon godi avilian, kon godi san katse. Aleluya. Bonjour, ek djes nevo, ando anav le Kristosko, sa amare phralenge, amare pheyange, sfintsol tumen o Del. Shalom. Shalom pe tumaro trayo, shalom pe tumende, shalom pe tumare khera, shalom pe tumaro trayo. Ando anav le Kristosko. Ashukeras han si narodo te den andre, ai kamas te putras kado djes le Devlesa. Aleluya. Trubul ame adjes mai but. Trubul ame adjes mai but te prezentis ame angla Del o juvindo. Shalom, more phral, more pheya, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Kon godi den andre akana. Dikhav ke bute zhenenge po ilo si te rujin pe de diminiatsi, te aven angla fatsa le Devleski ande ek tsan. Ai nai si sarav le Devleske ke zhanas ke o Del si te kerel peske buchi ane kado djes amensa. Ai vi tu sa, moro phral, mori phe, kai akana des andre, sfintsol tu o Del, aleluya. Manglemas tumendar zhanen ke chi kamav but te butiarav pe kadia buchi, ma vulaven, zhutin ame te sai vulavas, te sai taluis, ai kacha data dik so mangav tutar. Te sai ramos anav manushenge. Sar ashukeras han si vremia, ramosar anav manushenge, kolegonge, amigonge, kai si tuke po ilo, akana te tsirdes le ando rujimos amensa. Ker kadia buchi, ando anav le Kristosko, ai sfintsol o Del savoren kon del andre akana, ramosar anav. Te si tu ando gindo po ilo ek anav, kai kames kodo manush te avel te rujil pe amensa, ramosar, ando anav le Kristosko. Aleluya. Je pon den andre amare manush, ai kamas te tsas ame angla fatsa le Devleski. Kamas te rujis ame, kamas te das barimos ka Del o juvindo, kamas te tsas ame angla fatsa le Devleski. Aleluya. Amen. Ai nai baio te si ke akana amborim chi aven, numa pachav ke mai palal si te dikhen pengo anav, ai si te ashunen kado rujimos, kai si te keras ande ek tsan. Aleluya. Amen. Sar kai dam duma ande sa kado kurko, dam duma pa antari. Aleluya. Altari. Kai kamas te vazdas le Devleske, kai kamas amaro kher te avel ek altari, amaro trayo, amaro ilo, amara familiasa, te anas angla Del altari. Dikhlam ande but verseturia, ande but divano, kai vuladam ande ek tsan, ke o altari si o kontakto mashkar o cheri ai e phu. Aleluya. O altari si o mashkaral punto kai o Del ai o manush maladjon ande ek tsan. Kotse kai si altari maladjol o Del peske manushesa. Kotse kai si altari maladjol o shav peske dadesa. E she peske dadesa. O amperato anda rayo, anda cheri. Aleluya. Kotse kai si altari Del anglal o Del semnosa. Kotse kai si altari, aleluya. Del anglal o Del peska putiarasa, peska zoriasa. Kotse kai si altari, ai phen amen, o miraklo kerdjol. O sfintsomos avel, kotse kai si altari, kotse kai si parfumo, kai si holokausto, kai si sakrifiso, kai si adoraciona, kai si luvudimos, puterdjol o cheri pe cho trayo. Aleluya. Amen. Aleluya. Pachav anda sa moro ilo ke adjes si te avel ek baro sfintsomos, adjes sam o pasledno djes ande kado kurko, manglastar te das ando savato e kurko. De luine rujisailam, manglam le Devlesa, pachav ke kado djes si te sfintsol ame o Del. Adjes sas mange vi po ilo te rujiv anda familia le Makeloski, moro kolego, moro amigo, aleluya, pachav ke vi vo katse lo, ai dikhel ma. Kamav te rujiv anda leski familia tumensa ande ek tsan. Pachav ke te tsasa kodo antari, te vazdasa angla Del kodo antari, ai te anasa vi o trayo amare manushengo, kai si ando problemo, kai nakhen pa dukh, kai nakhen pa nekazo, kai amborim nakhen pa nasualimos, me pachav ande ek Del baro ai juvindo, kai putrel o cheri pe kodo so anas, Ai di kerela o Del pesko miraklo. Rudima anda familia, haleluya, le Michaeloski, amaro kako Valodia, leski juvli, leski shei, leske shave, haleluya, leske nepots ando anav le Kristosko. Rudima anda kodia familia darachara so dam ame ano rudimos, ke ashundam ke e familiutsa nakhel pa problemo, nakhel shpiti, nakhel nasvalimos, numa janas, ai pachas ande ek Del baro ai juvindo. Ai me si martolo, mure phral, mure pheia, kai kodi dikhen ma, ai vi mure phral servitorore anda Paris, ai vi kompania le Parisoski, ke dikhlam manush, kai chaches musai mange te phenav, truno sas te bolden palpale khere, truno sas te pala patsima le doktorongi, ma nas chance, ma nas khanchi so te kere le shpita. Numa luvudime te avel o Del o baro, ai Michael te san o phral, ai vi chi familia, vi che phral, kamav te phenav tumenge, si ame ek Del baro juvindo, haleluya. Amare manush bolde khere, ashun sar, saste, veste, haleluya. Haleluya, ke si ame ek Del baro ai juvindo, ai pachav ke kodo Del nai ferdi o Del le Parisosko. Nai ferdi o Del le Francuzosko, ai nai chi ferdi o Del le Niamsosko, o Del si savorengo, kodolengo kai pachal. Anda kodo anas ame palal amara familia te rudis ame. Numa sas mange poilo te dav tusa duma pa altari kai bushol Jehovah Shalom. Ai dav jes lasho sa amare phralen kai avile, vi le pastorore, servitorore, kai sam akana opral. E vorba le Devleski sikavel ke ando Amperatsi 6, phenel e vorba le Devleski pa ek istoria, pa Gedeon. O Gedeon sis restu kodia bari ketana, kai gelo te marel pe vitsa Madianits, kai sas 100 var mai but lendar. Numa vo xantsi jenen sa, numa la zoriasa le Devleski dia opral. Nerisarda, skepisarda peske foros, de pa zor le Devleski. Numa dik mishto so kamav te dav tusa duma. Pa pacha. Pa pacha kai trubul tu ajes ane cho traio. Pa pacha kai trubul tu ajes ane che gindure. Sostar dav duma pa pacha? Ke butivar ande but khera nai pacha. Butivar ane cho gindo nai pacha. Zavarime san. Darano, xolerdo, trublime. Ai chi janes vunivar sar te des ano gor ande but bucha. Vunivar vushchel ek nevo jes, ai vunivar musai mange te phenav, kodo jes vunivar pharimos kerdol bute manushenge. Ke trubul te maren pe. Trubul te maren pe pe xoli, trubul te maren pe pe vuritsenia, trubul te maren pe pe dar, trubul te maren pe pe problemurea le jeseske, pe problemurea le traioske, trubul vuni manush te maren pe, vuni familii po nasvalimos, pe angustia, pe depresiona. Vuni manush trubul te maren pe, ai trubul te den pe gindo sar avela mure shavesa, sar avela mura boriasa, sar avela mura shiasa, sar avela anda amaro traio, la familiako. Ek maripe sis va ko jes. Ai sa kadia o narodo Israel daralas, nekejilas, phenel e vorba le Devleski ando Amperato 6, ke avelas ek vitsa kai busholas le Madianiture. Ai phenel e vorba le Devleski ke kadia daraile o Israel, ta gele te garadjon andel plainga. Gele te garadjon dur katar kodela Madianiture, numa ashun, kai godi garadjonas, areselas le kodia vitsa Madianita. Ai janes so kerelas? Chorelas so godi sumuntsinas. Chorelas so godi tsonas ane phu Israel, te barol lenge so trubul le te chalion. Chorelas lenge sumuntsi. Phabarelas so godi sas le. Ai vunivar kadia si. So mai mishto kamas te durivas katar vuni bucha, so mai mishto kamas te garadjuvas katar vuni bucha, katar vuni jeli, aresen ame palal le problemurea, bi te rodas le, aresel ame e dar, bi te rodas la, aresen ame le problemurea le traioske, bi te rodas le. Ai janes so kerel? Chorel amaro svintsomos. Chorel so chaliarel ame. Chorel amari pacha. Chorel amaro raduimos. Chorel amaro svintsomos. Chorel o raduimos amara familiako. Ai das ano nekazo, ai das ane dar, ai das ano trubulo. Kai godi jasa te garadjos, muro phral, muri phei, kamav te phenav tuke, kamajola tuke ke keres tuke xamli pacha, ai phenes pe kado tsan avava mishto, vai katse avava mai shukar, vai kadala jelasa anklela mange mai mishto, kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko, na xoliavo, amari yek shans te sai skepisi, kana si o Del amari zor, kana tsipis po Del o juvindo, kana vazdas le vast karing o Del, kana rodas amare Devles le Kristos, chi dela tu pacha cho lov. Chi dela tu pacha cho haraimos. Chi dela tu pacha che anda che vitsa san tu, vai che anav phiraves tu, vai che familia si tu tut. Aleluia. O Israel chi skepisarda le kodia djela kai godi janas te garajon, areselas le le dushmaia, areselas le le madianiture, ai phabarenas, chorenas, so godi sas le. Amari yek shansi te vazdas le vast karing o Del, te tsipis pe o Del, ke kado vi kerde. Thoda pe o Israel, tsipisarda pe pesko Del, kamav te pushav tu, muro phral, muri phei, ji kana revdisa? Ji kana revdisa bi te na tsipis pe cho Del? Ji kana djinesa pe chiri zor? Ji kana jas angle pe chiri zor, ai chidesa cha anga, ai phenesa: Devla, skepisar ma kotsar, Devla, jutisar ma kotsar? Ji kana chi tsipisa pe cho Del, te vulel e amperetsia le Devleski, te kerdjol e voia le Devleski pe cho traio? Ji kana djinesa pe chiri zor? Ji kana djinesa pe chiro karaktero, pe so san tu de zuralo? Kamav te phenav tuke, konik chi dashchil angla problemo, konik chi dashchil angla nasvalimos. E, chaches, chi hohavav, numa shun kon skepil: o manush kai djinel po Del, aleluia, o manush kai tsipil po Del, o manush kai del mui po Del, o manush kai rodel le Kristos, o manush kai thol peske yakha po Del, skepil les o Del. Ke kadia vi sas, aleluia, kana ashunda o Del o glaso katar o Israel, peske shavengo, ashun, o Del nai ka shuko. O Del chi phandada peske kan karing tute, chi phandada o cheri karing tute, ke vachisaile o Israel, ai phenel: Ji kana traisa kadia, ji kana avela pharimos pe amende, ji kana trubula te daras? Ai mburim vi tu, muro phral, muri phei, alosardan te phenes, ai te vachis, ai te phenes: Ji kana kado traio, ai lan holi amburim. Ai gindis ke o cheri phandadolo pe tute, numa kamav te phenav tuke so kerdjila pe, kana tsipisarda o Israel pe pesko Del te skepil les, o Del azarda pesko vast, o Del ashunda o rudjimos. Ai kamav vi tuke te phenav, muro phral, muri phei, na juker but, de cha anga angla Del, tsipisar pe cho Del, ai o Del o lasho ashunel tu. O Del o baro ashunel tu, ke kon te liol, aleluia. Kon te liol, ai putrel pesko ilo, ai djinel pe pesko Del, o Del kerel leske gras, Gnade, grace. Kon te liol, o Del vazdel les. Kon tsipil pe pesko Del, o Del ashunel les. Aleluia, ke vo si amaro Del, amaro Rai. Ai phenel ke o profeto avilo, ai phenel ke si te skepil le andal vast katar le madianiture, alosarda o Del ek manush kai bushol Gedeon. Ai skurteadav tuke, o angelo le Devlesko dichilo ka Gedeon, shi na but, chi kamav but te lonjarav pe kado. Ai phenel ke kana dikhla o Gedeon o angelo le Devlesko, kai si tipo po Kristo, kai reprezentil amenge e vushalin le Kristoski, phenel e vorba le Devleski ke gelos trazo te rasharel leske vareso godi. Anda leske ek jiganiutsa, anda leske anro, phenel, anda leske buchi te kerel maro, bipuchardo. Ai phenel e vorba le Devleski ke resevisarda kodo angelo, sakrifiso da les, Opfer da les, da les pa chiv. Ai phenel e vorba le Devleski ke o angelo phenel: Vushchi, vaillants héros. Vushchi, heroes. Chi janav ande sa le shiba te phenav, ai kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko, vi tuke, muro phral, muri phei, vushchi. Na besh ando nekazo, na besh ande dar, na besh ando problemo, vushchi ande zor le Devleski, aleluia. Vushchi, tremosavo, ai djin pe cho Del, pominisavo pa kadia lindri, de but atakure kai avile pe cho kher, de but atakure kai aven pe amende, vunivar kovliuvas, vunivar avel ek lindri spirituel, vunivar avel, nai musai vunivar holi vai chingar, vunivar avel ek lindri spirituel pel khangria. Vunivar avel ek lindri spirituel pel manush le Devleske, ai janes so, kovliuvas, bistras te rudjis ame, bistras te rudjis anda kumpania, bistras te thas angla Del, bistras te djas pe amari zor, avel ek kovlimos spirituel. Kamav te phenav vi tuke, pastoro, servitoro, tu kai phiraves o narodo le Devlesko, vushchi Gedeon, vushchi Gedeon, tu manush le Devlesko, vushchi anda chi lindri, vi tu, muro phral, muri phei, vushchi anda chi lindri, na mai mek e dar, na mai mek e holi, e vuritsenia, o problemo, nasvalimos te atakil ka cho kher. Kadia si e vorba pa patsima le Devleski. Ai phenel mai angle e vorba le Devleski, skurteadav tuke but, ke o Gedeon phenel: Sar? Sar avela kodo? Dikh so phenel. Ke muri familia si mai chorori anda sa Israel, Ai me sim o mai tsinoro, o mai kovlo anda muri familia. Janea butivar dikhlam o Gedeon, ando o mai bari ketana, e mai zurali ketana, de tu po gor, mai angle ande istoria, phenel ke nirisarda pe le Madianitore. Apo ame gindisaras ke baro zuralo lo, janes ke vi e drama kerde, o kino, e movie kerde pa kako e 300 ketani kai gele, le Grekore, pa leste line istoria. Ai mažol amenge ke baro zuralo, ai vo phenel nichi. Me sim o mai tsinoro, me sim o mai kovlo. Sar sai niri me, sar sai kerav me, muri familia si mai chorori. Amborim phenes kon sim me. So sai kerav me. Sar avela. Nai ma zor, nai ma putiara, numa mishto kerda o Gedeon, ke chi jinda pe sosivo. Dikhla pe tsinoro, dikhla pe kovlo, dikhla pe teleardo. Ai janes so phenel o angelo Devlesko? Apo kai phendian kadia, kai sikadian kadia, me dava tu e zor. Aleluya! Me dava tu e zor, me dava tu e putiara te niris, tu jasa mura zoriasa. Ajes kamav te phenav tuke, muro phral, kon janel te teliol ai te phenel: Devla, nai ma zor, nai ma zor te inkerav, Devla, nashchi kerav muri familia, me nashchisaras, teliuvas angla tu, jinas pe tute, o Del phenel tuke: apo me dav tu zor, apo me vushchavav tu, apo me kerav te jas angle. Ke phenel e vorba le Devleski: kon si kovlo, o Del zuralel les, me sim zuralo ande kodola kai si kovle. Aleluya. Kon phenel amen, kon phenel aleluya? Ai janes istoria mai angle. Phenel e vorba le Devleski ke o Gedeon nirisarda pe kodia kompania, pe leski dushmaia. Aleluya. Ai na gindisar ke bute ketanensa. But, but mai hantsi, sar so trubulas te avel. But mai hantsi karing kodola kai sas angle le Madianitore. Ai kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko. Vunivar na rode o but, ke chi zor trubul te avel o Del o juvindo. Rode chi zor ando rudimos, rode chi zor ande leste, haleluya, ando anav le Kristosko. Varekasa dav duma, varekasa del lesa duma o Del. Ai phenel e vorba le Devleski ke kotse, dikh mishto, vazda o Gedeon e kantari. Dikhes? Ai katse aresav. Vazda e kantari, haleluya. Ai thoda leske anav Jehovah Shalom. O Del muri pacha. Iriada gara sorio bogorose. O Del muri pacha. Vazde che vas, muro phral, muri phen. Ai phene: O Del muri pacha. Vazdav kodo altari. Vazdav kodo altari ande muro kher. O Del muri pacha. O Del si muri pacha. Jehovah Shalom. Jehovah Shalom, ke o Del anda mange pacha ande mure ginduria, o Del anda mange pacha anda muro ilo, chi janav katar trubul te nakhes ajes, chi janav katar nakhel chi familia, chi janav ande che stres san, ande che depresiona san, ande che nasualimos san, numa kamav te phenav tuke, ke o Del anel tuke pacha ande cho kher, haleluya, dikh che kuchi e pacha, sai avel ame o lov la lumiako, sai avel ame goji la lumiaki, sai avel ame zor la familiaki, e mai zurali, e mai baro vitsa, o anav o mai baro, numa khanchi chi mol, khanchi chi mol, na holiavon pe mande, haleluya, so mol si, kana o Del si tusa, kana o Del jutil tu, kana o anav le Devlesko lo vazdino ande cho traio, kana dichol e putiara le Kristoski ande cho traio, kodo mol, ke avel e pacha le Devleski, kotse kai si altari, avel e pacha le Devleski, ai chi thoda ver savo anav, dikh savo anav thoda o Gedeon, ke vo sas ande dar, vo sas ande panika, leski familia daralas, vo daralas, o antrego them daralas, numa jangla te thol o anav ka kodo altari, chi thoda ver savo, dikh savo thoda, Jehovah Shalom. Ai kamav te phenav shalom pel thema, shalom po niamtso, shalom pe familia le Michaeloski, shalom po kako Valodia, pe leski juvli, pe leske shave, pe leski shea, shalom pel servitoruria, shalom pel khangeria, pe kompania, po Francuzo, Belgica, Spania, Italia, Anglia, Norvego, Suedo, kai godi avela, Latin America, Peru, Venezuela, Brasilia, Colombia, Mexico, kai godi avena ando anav le Kristosko, shalom! Ando anav le Kristosko. Shalom pel thema la America ke bari, shalom pe amare Rom, shalom pe kompania, vazde antari, vazde che vas, muro phral. Luvudisar le Devles, muri phe, de gloria le Devles, aleluya. Ke phenel e vorba le Devleski ke O Gedeon arakhla gnade angla Del, grace, grâce arakhla o Gedeon angla Del o juvindo, ai de pa lesko vas, ande putear, ande zor le Devleski, skepsarda o Del leske foros, leske narodos, ai le themes ando anav le Kristosko. Pachas tuke sai skepil o Del, amen, amara kompania, amare narodos, phrala, pheo, chira familia, anda putear, anda zor la lumiaki, anda zor le dushmanoski, anda atakuria kai anel o dushmano, me pachava ando anav le Kristosko. Pachava ande ek Del baro juvindo, haleluya. Anda kado si kai phenda, haleluya, o apostolo, o Pavlo, ande ek kapitolo ando Philippiens 4, kai phenel e vorba le Devleski, kacha vorba, haleluya. O apostolo Pavlo phandado. Leske vas phandade ande l temitsi. Ai j' angla te phenel ek rudjimos, ek lira mosarda ka khangeri, kal Filipeio. Ai dikh so phenel e vorba le Devleski ando Philippiens. Vazdel o Paul pesko glaso, ai kamav vi tuke te phenav kacha vorba ando anav le Kristosko. Phenel karea 4:6. Na daran anda khanchi. Phenel de manglal raduin tume, raduin tume ande tumaro Del. Ai phenel kadia na daran anda khanchi. Xantsi lezni vorbi si ame romanes, numa te dikhes ande chi Bibla nai e vorba dar, sar kai janas la, si but fialo divano dar. Katse amende phenel inquiétude. Ai inquiétude, e dar kodia, kodo fialo dar si kacha buchi, moro phral, mori phei. Kana ma nai tu o kontrolo katar e buchi. Ashun, kana ma nai tu o volanto ande l vas, kana chi mai trades tu e matora, e auto, kana chi mai san tu ka kontrolo. Kotse avel kodia inquiétude, inquiétude avel kana chi mai kontrolis khanchi, kana ma nai ande chiri zor, kana ma nai tela chire vas khanchi, ai chi janes so avela, chi janes so kerjola, kadia buti varkerjon ande l famili, ma nai le kontrolo pe penge manush, ma nai le kontrolo pe penge familia, ma nai le kontrolo pe khanchi, ai daran. Kodo fialo dar avel e inquiétude. Numa o Paul, pherdo anda Duho le Devlesko, manush Devlesko, phenel kadia, ne vous inquiétez de rien. Na daran anda khanchi, numa dikh so phenel, numa mai bini keren te janel o Del, haleluya. Keren te janel o Del. Purin ka Del, phenen ka Del. Na beshen kodola zorasa, kodola darasa, phenen ka Del o juvindo, haleluya. Sar, rudjimasa, chache ilesa. Haleluya. Ai naisimasa, phenel e vorba le Devleski. Haleluya. Ai phenel kadia, ai o Del o baro, o Del o juvindo, haleluya. E pacha le Devleski, kai del opral pa suako godji, haleluya. Pa suako prijarimos manushesko. Garavela tumare ile, haleluya. Ando Jesus Kristo, ai tumare gindore, ando anav le Kristosko. Janes kai trubul te avel che gindore, ai cho ilo, moro phral, ando Kristo. Sicharel ame o Paul, sagda phenel, ame sam ando Kristo, de pa Kristo. Si chilo te bizil pe, si chilo te avel leski zor te beshel garado pala Del o juvindo, garado pala Kristo, ando Jesus, aleluya. Ai te lel o kontrolo o Kristo, na dara, moro phral, mori phei, ke kadia phenel tuke e vorba le Devleski, phanav che akha. Iria da gara so ke ya magara se, ria da gara se. Aleluya. Kadia phenel tuke o Del o juvindo, o Del o baro, aleluya. Phenel e vorba le Devleski, aleluya. Ando Psalmo, aleluya, 5 verso 4. Dikh so phenel. Bolda ma karing tute, moro Rai. De diminiatsi. Iria da gara so, iria da gara so. De diminiatsi. Phen mansa, moro phral, de diminiatsi. Ashunes moro glaso. Aleluya. Ai dikh so phenel. De diminiatsi prepari ma tuke. Aleluya. Ai beshav vushtiado. Beshav trazo, aleluya. Beshav trazo, prepari ma tuke. Ajes, moro phral, preparisavo che Devleske. Preparisavo che Raeske. Besh vushtiado, le sama, sar o Abakuk kai phenel ke de dural dikhelas, tala ke avel vareso dushmano, tala ke pe pesko than sar ek sentinelle te dikhel, te lel sama. Aleluya. Trubul te las sama katar amare familii, trubul te las sama katar amare khera ando anav le Kristosko. Sar, phenav tuke sar. Te inkeras le ando rudžimos, te inkeras le ando Yesus, te inkeras le ando Shav le Devlesko, haleluya. Phenem tuke butivar khonik chi rudžil mai mišto sar tu cha familiake. Psalmo 5, verseto 4: Bolda ma karing tute, Raia. Na mai dikh pe che problemura, na mai dikh pe so žal pe adjes, na mai dikh pe che situaziona. Bolde tu pe cho Del, varekon te phenel amen. Haleluya, ke žanav ke de diminiatsi ašunes muro glaso. Haleluya. O Del si tusa ai chi mekel tu, muro phral. Haleluya. O Del si tusa ai chi mekela tu. Phenel, haleluya, ando Izaia 41:10: Na dara, ke me sim tusa, phenel tuke o Del. Na nekežisar, na av trublime, na av zavarime, me sim cho Del, ašun so phenel, ai me zurarava tu. Haleluya. Ke vunivar phenav tuke vareso godi. Vunivar nakhel vareso amendar ek situaziona, a vunivar me sim o pervo kai kamav te lel les o Del, te žal tar dur kodia situaziona, kodo nasvalimos, kodo problemo kai avilo pe mande. Numa ašun. Našti sas ame me ai tu pe godži le Devleski. Našti sas ame me ai tu pe so kamel o Del amendar. Žanes so kerel vunivar o Del, haleluya, zurarel tu ande kado problemo. Ke ašun so phenav tuke. Vunivar avel problemura pe tute, a žanes so kerjol, zurarel tu o Del. Sikavel tuke o Del peski putiara, kon phenel amen, kon phenel aleluya, haleluya. O Del zurarel tu, ai eta so phenel 41:10 ando Izaia: Na dara, ke me sim tusa, na av zavarime, sostar, ke me sim cho Del, ai dikh so phenel, me zurarav tu. Me zurarav tu, haleluya. Varekon te vazdel pesko vas ai te phenel: Devla, zurar ma, haleluya. Me zurarav tu, me sim cho žutimos, hiriada garaso, kiaba garase. Me sim cho žutimos, me inkerav tu, me inkerav tu pe muri palma, me sim chi zor, haleluya. Me inkerav tu de pala muro vas kai niril. De pala muro vas o chacho kai niril. Muro phral, muri phei, chi žanav so ažukeres te vazdes cho glaso. Chi žanav so ažukeres te rodes e prezensia le Devleski. Chi žanav so ažukeres te phenes: Nais tuke, muro Del, nais tuke, muro Rai, ke vi ande muro problemo zurares ma, haleluya. Keres ana mande me zuralo, te dav opral, nane muri zor, numa de pala cho vas o chacho, haleluya. Haleluya. Na dara khanči, ke o Del si chi zor. Ai kamav te džinav tuke kako paslendo verseto, ai te sas ame ando rudžimos, ai te getosaras. Haleluya. Amen. Dikhlan, mande si mure tsinore ai o Izaia, o Rafael, ai o Jeremia, o Jeremia si o mai tsinoro anda lende, 5 beršengolo, 6 beršengolo. Ai vunivar kana daral, žanes so kerel, kana daral, rodel ma man. Kana vareso darada les, rodel ma man. Ai žanes kai avel te bešel, avel te bešel pala mure zeia. Inkerel ma katar muro kičo, sar ek lata tsinori, ai bešel pala mande, ai čhidel pe pe mande. Ai col ma man anglal. Col ma man anglal, ai vogarajol palal pala mande. Haleluya. Phenel e vorba le Devleski, ašun mišto, ando Psalmo 102:13. Mangav varekon te ramol les ai te inkerel les. Psalmo 102:13. Phenel kadea. Phenel kadea o psalmisto: Raia, garadžuvav, garava ma palal pala čire vorbi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Garadžuvav palal pala čire vorbi, kai svincon ai skepin. Che vorbi kai skepin, ai che vorbi kai svincon. Varekon te phenel amen, ai te phenel: Ei Devla, garadžuvav pala čiri vorba, pala so phendian tu, pala so šindian tu, haleluya. Chi garadžuvav palal vorbi le doktoroske, chi garadžuvav palal vorbi la lumiake, chi garadžuvav palal vorbi so phendia amenge vai pala amari godži, a me garadžuvav, haleluya, pala čire vorbi, sar kai avilo muro Jeremia, garadžol pala mande kana daral. Ai col ma man anglal, kadea sas ame vorba le Devleski, ai vorba le Devleski si o Kristo, o Šav le Devlesko, phenel vorbi kai svincon, ai vorbi kai skepin. Angla amaro problemo žanes so sas, le vorbi kai skepin. Angla nasvalimo žanes so sas, le vorbi le Kristoske kai skepin, kai svincon. Haleluya! Ai phenel kadea mai angle. Ke tu sar ek dad kai kamel ma. Tu sar ek dad, haleluya. kai si tuke anda mande, ai kai kames ma, les ma, ai garaves ma. Aleluya. Aleluya. Irya ragaraso kia bagarase. Eta kon si cho Del, eta kon si cho Rai, anda kodo aven vazdas le vast karingo cheri akana. Ando anav le Kristosko. Aven vazdas amare vast opre ai penas: Devla, nais tuke, ke kado jes, Devla, svinsomelo. Kado jes, Devla, benimelo, ke garadjuvas pala chire vorbi. Garadjuvas pala tute, aleluya. Tu san amari zor, ai vi ame sar o Gedeon penas: Kovle sam, nai ame zor, numa tu san amari zor. Ai penel tuke o Del: Vushti. Vushti ando anav le Kristosko, vazde kodo altari ane cho kher, Jehovah Shalom, Jehovah Shalom, o Del muri pacha, varekon ande pesko kher te rudjil, varekon ande pesko kher te vazdel peske vast, varekon ande pesko kher te penel: O Del si muri pacha, pen Jehovah Shalom, o Del muri pacha, koni kai kanchinai e pacha muri, chi kerel muri pacha o lov, chi kerel muri pacha muri zor, chi kerel e pacha muri, kon si me, vache anav si ma man, muri pacha si o Del, me bizi ma po Del, me djinav po Del, me ajukeras po Del, ai o Del kai si baro ai juvindo, kerela te niriv pel dushmaia mure, kerela te dav opral pal dushmaia mure, kerela te niriv pel atakuria le dushmanoske, irya bagarasorio dogorose kia magarase, amaro Del, amaro Rai, luvudime te avel cho anav, Devla, ai mangav, Devla, akana pe sa le tsema, vazde cho vast pe sa le famili, pe sa e kumpania amari, Devla, muro Del, ajes garadjuvas pala tute, vazdas kodo altari pe sa e lumia, kai godi avesa, muro pral, ande Europa, Latin Amerika, Amerika e bari, pe sa le kontinenturia, pe shtar koltsuria kadala phuviake, aven vazdas yek solo altari, o Del amari pacha. O shalom le Devlesko te del, te boldel ka cho kher, muro pral. E pacha le Devleski te boldel karing tute, muri phe. Tu kai trais ane depresioni, tu kai trais ane dar, tu kai trais ane holi, tu kai trais ane dar ke ma nai tu kontrolo pe chi familia, ma nai tu kontrolo pe khanchi, tu kai nakhes shpita, tu kai nakhes doktoro, tu kai daras anda cho traio. Shalom ando anav le Kristosko. Shalom ando anav le Kristosko. Vazde kodo altari ai penem tuke, kotse kai si altari, o cheri puterdjol, aleluya. Kotse kai si altari, e yag le Devleski vuliel, aleluya. Kotse kai si altari, o cheri ai phuv kerdjon yek, ando anav le Kristosko, aleluya. Aleluya, irya dagaraso kia bagarase, kotse kai si altari, apruvil o Del. Del stampa o Del, kerdjol o miraklo, kotse kai si altari vazdino, kotse kai si manush kai fuin pe, kotse kai si manush kai sakrifin pengi dar, penga familia, pengo narodo, pengi situaciona, kotse kai si Opfer, kotse kai si sacrifice, kotse kai si sacrificio, holocausto, o Del apruvil, o Del lel, aleluya. Kotse kai si parfumo luvudimasko, adoracionako. Kotse kai mekel te avel luvudime o Del, kane ka savestar kher kai si preznaime o Kristo, o Del azarel pesko vast. Na dara ke o Del si tusa. Na dara ando anav le Kristosko, ja angle ande zor le Devleski, ai kado jes dikhesa e chuda le Devleski. O, varekon te pachal ma, varekon te pachal so penel leske o Del, aleluya. Sogodi anklel, penel e vorba le Devleski, kodaleski kai pachal. Sogodi jal mishto kodalenge kai pachan, kodalenge kai janen le Devles, aleluya. Ando anav le Kristosko, kodalenge kai kamen le Devles, sogodi jal mishto. Ando anav le Kristosko. Aven vazdas ande amare khera kodo altari. Ai sar o Gedeon, ja ande zor le Devleski. Mar tu pala cho svintsomos, moro pral, mori phe. Mar tu te na mai avel le atakuria le dushmanoske, mar tu te na mai avel le dushmaia te choren cho svintsomos, kirya bagaraso, varekasa dav duma, pominisavo, te na mai avel o dushmano te chorel so thodan ane phuv, te na mai avel o dushmano te lel so si, so da tu o Kristo, so del tu o Del, ando anav le Kristosko, de anglal, de anglal la vorbasa, garadjo pala Del, ja ka cho dad, ja ka cho Del, aleluya, ja ande zor le Kristoski, ande lesko anav, ja ane putiara le Sfintone Duhoski, ja ai mar tu pala cho svintsomos, pala familia chiri, pala cho sastimos, pala so kerdia o Kristo, eke gata dino amenge po trushul pe Golgota, o Kristo kerdia sa, o Kolosiano penel ke si ame sa ando Kristo, ando shav le Devlesko, kon penel amen, kon resevil, ando anav le Kristosko. Ai amaro Del, amaro Rai, special mangas kado rudjimos akana. Aven mangas anda Michaeloski familia. Amaro kako Valodia, sar kai phendem, Leski juvli, amari bibi, haleluya. Ai sa leski familia, amaro Del, amaro Rai, anas tuke Devla mro Del. Pe kado altari, Jehovah Shalom. Haleluya. Kadala familia. Devla, tu san lengi zor, tu san lengi pacha. Ai kotse mro phral te rudjisa, phenel e vorba le Devleski, dui vai trin jene te le d'accordo, te le ande ek pachamos, pe sogodi mangena, o Del kerela pe lengi. Pando anav le Kristosko, pominiv Devla cho swinto ku chi rat, preznaiv Golgota, preznaiv o anav le Kristosko, preznaiv che reni Yesus, so tu kerdan po trushul pe Golgota, karing kodia familia. Ai te duriol dur tutar kodo nasvalimos, te duriol tutar kodia buchi kai avili pe kodia familia ando anav le Kristosko. Ai mangas e pacha le Devleski. Ai vi pe familia te avel pacha pe tumare ginduria. Aleluya. O Michael, o Capitano, o Gino, o Vasilia, pe sa leske pheia, pe lesko narodo ando anav le Kristosko, pe lesko kher, te avel o shalom le Devlesko pe tumende. Ando anav le Kristosko. Ando anav le Kristosko. Aleluya. Ai savore phenas amen ando pachamos. Phenas amen ando pachamos. Ke si te dikhas e chuda. Kon pachal? Si te dikhas o miraklo. Ando anav le Kristosko. Nais tuke Devla, ke ame las ame pala chiri voia, pala so tu shinadan, garadjuvas pala chire vorbi, ando anav le Kristosko. Ai savore phenas amen, amen, amen. Aleluya. Amen. Luvudime te avel le Kristosko anav. Aleluya. Baro te avel le Kristosko anav. Alearas zurales e prezensia le Devleski, e pacha le Devleski. Amen. Te si ke aleares e pacha le Devleski, aramosar mansa, te dikhav cho pachamos, te dikhav ke san mansa, phen me pachav. Aleluya. Me pachav. Aramosar, me pachav, me pachav. Aleluya. Ai kotse kai san ane cho tsem, swintsov che tsemes, swintsov che foros, swintsov che narodos, cha familia, cha kompania ando anav le Kristosko. Na bister o antari kado, Jehovah Shalom. Aleluya. Aleluya. Amen. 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 Aleluya. Swintsol tume o Del kongodi sanas amensa ande kadia diminiatsi. Jas angle ande amaro jes. Kai godi jasa, kai godi phiresa, mangav o rat le Kristosko pe tute. Kai godi jasa, kai godi phiresa, o swintsomos le Devlesko te avel pe tute. Kai godi jasa, kai godi phiresa, te avel cho traio phirado katar o Swinto Duho le Devlesko, de opral, nerisar, ando anav le Kristosko, mar tu pala cho swintsomos. Amen. Ando anav le Kristosko, me pachav, me pachav. Amen. Aleluya. Amen. Pachav ke kado kurko anda tuke swintsomos. Aleluya. Manglemas tumendar te sai vulaven, te sai resel ka amare phral, amare pheia, kai si te dikhen ame mai palal. Aleluya. Ai naisisarav sa le phralenge kai ande kado kurko beshele amensa, ai dam duma pa antari, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, ai dam duma akana Jehovah Shalom. O altari la pachako, o altari o Del muri bandiera, muro stiago, ai o altari o Del kai purvail, o Del kai del ma so trubul ma. Ando anav le Kristosko. Aleluya. Swintsol tumen o Del, na bistren o altari ane tumaro kher, te avel rudjimos, te avel swintsomos, ai ajutel tumenge o Del savorende. Naisisarav tumenge kai sanas amensa pe kado programo O Yesus ka muro kher. Benil o Del savoren, swintsol o Del savoren. Ai na bistren, rudjin vi mange, aleluya, te sai jutil ame o Del, te sai inspiril ame o Swinto Duho, te sai anas kodo jutimos ka amari kompania, ka amare manush, aleluya. Te si ke san nevo manush, ke dikhav ke but jene ramon amenge pala kodo, defial but manush ramon amenge, ai mangen rudjimata, si le pushlimata, naisisarav tumenge kai jinen pe amende, kai jinen pe o ministeri amaro, le phralengo, servitorore anda Paris, kai si mansa mure phral, aleluya, swintsol tume o Del, akharav tu te kames te phanjos amensa pe kadia Patreon, akharav tu te abonis tu, te phanjos, ando anav le Kristosko, kadia kana godi avela rudjimata, vai vareso godi nevo, te sai reses vi tu amensa, te luvudisares le Devlesko anav. Swintsol tume o Del katse sanas pe kadia Patreon, kai bushol O Yesus ka muro kher. Che baro divano. O Yesus ka muro kher. Swintsol tume o Del ai pacha le Devleski te avel pe tumende. Amen. God bless you. Ciao. Au revoir.